Sound. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya baf báin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor ocántir hóbor loiyóre házir óiyum, ar kessú bidecór hóboró asé. Mog bagiye Mongdur uttore Rohingya duizon mari félaiyé de inor babote ar Rohingya ókkolore suiten saik gorér de inor babote ar Butidongor ziyólottún hozon Rohingya eri diyé de inor babote hoiyúm buli acá gorír. Ziín Mog bagi ókkol Arkanot asé, itará Rohingya ókkolore sai saiyóre beca beci zulum ottasari ókkol gorédde yiánoré dahá zar. Hás goríyoré ziyán niki Butidong asé híanot gorér, ar oinno ziín niki uoror paáth ókkol asé Arkanor, ikkáyó zulum gorér, ar ziyán niki Mimbiya asé, Mimbiyar Sangiri fara hoóde yiánor mariyó Mog bagiye beca beci zulum gorér, inor babote hoiyúm. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara Rohingyar fara ókkolor mare zai zaiyóre Rohingyar foicá ola sai, yáto góror mare ki asé nái híinor hóbor saiyóre, Rohingya koumor endilla thiañ foicá híinoré loiyóre manúic híinoré mari félaidde yiánoré yó dahá zar. 14 tarík Me 2024 or din ziyán niki Mongdur uttore Borgozobil buli hoiyóre asé, yíanor mare binna 4 baze ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara farar mare aiyóre farailla beggílin baáre niyalai dola gorónor baade duwá Rohingya dóri félaiyé, dinor nam óilde ek lombor mare Ayas, bafor nam Siras, dui lombor mare Tarulla, bafor nam Hali. Itará dunúzonor góror mare góliyóre, góror bútore tarár góror tola adda kuri kuri félaiyé, endilla kuriyóre taráttun kessú thiañ foicá tarár góror zorurotolla raikké de endilla thiañ ókkol foonor baade Ayas odda zibá niki Tarulla hoó, itará dunúzonore mari félaiyóre giyégói buli hoiyóre hoódde yiánoré dahá zar. Ar hítarar góror mare beca beci thiañ asé buli hoiyóre farattún tinnúa foijjonto tabbéiye endilla lagai donor zoriya Mog bagi farar mare aiyóre hítararé dóri baade góror mare saik gorí kessú thiañ foicá foonor baade tará dunúzonoré lizai kotol gorí félaiyé hoódde yiánoré yó hóbor faa giyé. Ziín Mog bagi ókkol asé hítara Rohingya ókkolore endilla dhoilla bodhoilla torika loi zulum gorédde híinoré endilla duniyai hoilé yó tará íinoré inkar gorédde yiánoré dahá za. Ar ekkán ziín Military Council e beci deri foijjonto hás goríyoré 92 lótiyoré zibá niki Sue Tin Saik buli hoiyóre asé, ibá Rohingya koumoré endilla manúic hozon asé, hozon goillé bosór bosór kessú ba 6 mac baade baade endilla Sue Tin Saik buli hoiyóre nam di Rohingya koumor góror fise fise thiañ hamaibólla, zulum goríbolla endilla uggúa torika accíl de híbaré Mog bagiye ehón aijja lótiyoré cúru goijjé hoódde yiánoré yó dahá giyé. Arkanor ziyán niki Mongdur uttore Ngakkuya buli hoiyóre fara asé híanot 15 tarík Me 2024 or din ziín Military Council asé hítarar torika loiyóre Mog bagi ziín tará asé hítara ódode manúic hozon asé, hozon baáre giyégói, hozon basiyot asé, intuzu sarandora saik goijjé. Ngakkuya farar mare ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara agottún, ek din agottún tará farar mare endilla añárattún tuáñrar farar mare Sue Tin Saik goittó aá foribó héng hoiyóre endilla Mog bagiye hókumot hísafe farar mare hókumot dóilla goríyoré elan gorí donor baade 15 tarikka fottí gór gór niyalaiyóre Baade Intuzu Sarang dóra diyé, dóriyóre fottí ekzon asé né nái, Intuzu Sarang dóra endilla saik goijjé, saik gorónor baade femili só taráre endilla fotó mariyóre loigiyé goi. Ar ziín maiyafuain asé, ítararé burhá dda fintónodde beca beci beizzitta goríyoré fotó maijjé buli hoiyóre ziín Ngakkúiyar manúic ókkol asé, ítarar torfóttun DVR or mazé hóbor zanaiyé. Ar héndilla ziín military council asé, ítara shooting saik gorá forer en hoiyóre Ruáingga ókkolóre barbar héndilla 6 mace, 3 mace héndilla saik goríyoré zaito goi. Ar góror fise 2000, 3000, 5000 héndilla loito. Ar manúic uggúa tulá forer en hoilé héndilla gura fua uggúa óiye tulá forer en hoilé 5000, 10,000 héndilla endilla diya foitto. Ar héndilla ekzon mori giyé goi haçi diya forer en hoilé ítarattú yó 3000, 10,000, 5000 héndilla endilla diya foitto. Zaré zendilla gorí fare héndilla goríyoré ódode goittó. Ar torika ibá military council e goijjíl de hísafe hókumote íbaré Ruáingga koumor uore endilla gorá fore hoiyóre tará ódode uitarár buza zibá asé ibáre raikké. Kiyólla hoilé iín Bormár hókumote goittó de noó, ódode Moge gorá faitó de hísafe Mogor torika íba ódode jari rakédde yiánor yó dahá za. Ar ziín niki Arkanor town ókkolor mazé Ruáingga ókkolóre honó wojá sára beca beci Ruáingga ókkol hás goríyoré Mongdúttun, Búdidongottún, Aikkafottún, endilla Aiccempe ufoddé loi, endilla dhoilla bodhoilla kanun loiyóre gólai di, Bangladecót giyé en hoiyóre beca beci kanun gólai diyóre Ruáingga ókkolóre ziyólhánar mazé gólai felaiyé. Héçe bútore beca diya Ruáingga raikké dé, ziyán niki Búdidong, Aiccíndong asé, ziyólhána asé, yiánor mazé raikké. Yiánottún arekbar goto hailla hítararé beggínoré eri diyé hoódde yiánor yó hóbor faa giyé. Kiyólla hoilé Arkanor mazé Mog bagi edde military council or dormiyanir mazé larái ókkol ódde héçe hás gorí Búdidongor mazé ziín niki larái ókkol ór héçe ziyán niki ziyólhána asé híyanor mazé yó endilla dhoóñr átiyar ókkol foronor zoriya kessú ziyólor kedi ókkol mori giyé goi. Ar endilla kessú basi yó asé, ar kessú dáiye goi yó héndilla hoiyé. Baade héndilla ziín niki military council asé, hítarar ziyólor kedi ziín niki asé, hítararé kessúre héndilla semu théng ufoddé zibá asé, ibá loiyóre military mazé gólai bolla buli hoi, héndilla kessú ziyólor kedi ókkol Búdidongottún Niyengun loi zaibolla Mongdúr híkka, ar Búdidongottún Aikkafor loi zaibolla yó héndilla Mongdúr híkka anédde héçe. Ziyán 5 mailor dá 6 mail Mongdúr asé, yiánor dormiyanir mazé Mog bagiye garíre hámla gorónor zoriya tin zon moijjé, ancto zon zohóm háiye, ar héçe bútore Ruáingga dui zon, ar Mog ek zon, ar zohóm háiye de héçe Ruáingga fañs zon, ar Mog tin zon de yiánor yó zana giyé. Ehá ziín niki Mog bagi edde military dormiyanir mazé larái ókkol ódde héçe basiyot asé ze 400 foijjonto héçe ziín niki ziyólor kedi Ruáingga ókkol asé, hítararé endilla oinno mikká fargarái diyé, kintu héçe bútottún 800 foijjonto accíl buli hoiyé, héttun kessú ammotto basiyot asé de hítararé, ziín niki military council asé hítara ar ziyólor zibá niki zimmadar asé, íte hókumotor uñsol tokka zimmadar ókkolóre hóbor zanaiyóre tará loi mocowara goríyoré arekbar wafes eri diyé hoódde yiánor yó dahá giyé. Ar ítararé sáza maf gorí diyé. Héçe bútore morotfuain 312 zon, maiyafuain 72 zon, kulahale 384 zon foijjonto ziyólor kedi maf gorí diyé buli hoiyóre yó endilla Bormár hóbor ókkolor mazé leikké de héttun zana giyé. Ehá ar kessú ehón Folostinor dá Israilor dormiyanir mazé larái ókkol soledde héçe. Aijja bout din ói giyé goi, 222 din foijjonto óiye Folostinor dá Israilor dormiyanir mazé larái ókkol soledde, cúde bana goto hailla dá, yáni yiántu 24 góntar bútore 60 zon foijjonto bekosúr pablik Israile mari félaiyé, ar tarár hámlar zoriya 80 zon foijjonto zohóm háiye, ar 7 Októbor baade lóti larái cúru óiye dé baade lótiyoré 35,233 zon foijjonto moijjé, ar 79,141 zon foijjonto zohóm óiye dé yíanor yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín Folostinor mujahéd ókkol asé, hítara dá Israilor zalem militari asé dé, ítarar dormiyani mare mukabala becá bicí ór, ar ítara yó hár no maner, ítara yó héndilla marat tágiyum, nizor pawar bicí asé, taakot bicí asé, héen hoiyóre daháile yó din bodin cókesto ókkol hár, ar héndilla hálotor mare Hamasor kessú membor ókkol ó héndilla becá bicí zohóm ódde, héttun 1000 foijjonto Hamasor membor ókkol Turkir mare héndilla dabai ocúd gorér buli hoiyóre Turkir president Recep Tayyip Erdoganor torfóttun Turkir parliamentoré hoiyé dé yíanor yó dahá giyé. Ar Turkiye hámica ziín Hamasor membor ókkol asé, ítararé sáñti dibou, kiyólla hoilé Hamasor membor ziín asé, Hamas tim ziín asé, ítara nizor zominoré hefazot goríbolla, nizor zominoré basaibólla, meçi suror loiyóre larái gorédde, ar héndilla nizor azadilla kucíc gorédde héçe. Zetún foijjonto tarár niyác asé, etún foijjonto tará lagatar mukabela gorí zaibou dé yíanolla añára zeddúr fari héddúr taráre modot goríyoré zaiyum. Ar Turki loi Israilor ziín taalukat ókkol asé, iínoré sáf gorí siri félaiyé, códoriyó sáf gorí bon gorí félaiyé, zetúdin foijjonto Israile jenosaidor kraim ókkol gorá eri no de etodin foijjonto. Ar Israile jenosaidor kraim ókkol goijjé dé híinor hélaf duniyar muúntu hámoká bisar ówa foribó, añárar torfóttun hámoká bisar saiyum, ar musolman dec beggíle mili zuliyóre Israil Yuhudi koum iínoré hámoká sáza diyum, ar héndilla ziín niki Hamasor membor ókkol asé, hítara ze hímmotor sáte ar Allar modot loiyóre tará hámica héndilla mukabalat asé. Ar ziín niki Amerikar héndilla risarcar ókkol laráir babote risarc gorédde ítara hoódde, aijja 222 din foijjonto Israile Gaza mara hámla gorédde héçe Hamasore ek fúça norom gorí no fare, yáni ki Hamasor 20% foijjonto manúic aijjó Israile hótom gorí no fare. Miliyon miliyon dholar hótom goijjé, becá bicí mal samana ókkol hótom goijjé, kintu ódode Israile fottí din tarattún cíkosto hár, ar fottí din ítara dhoóñr dhoóñr mesail ókkol Israilor mare marer buli hoiyóre yó hoiyé, háilla adda cúde duwá projectile Israilor mare maijjé, kintu Israilor hókumote hoódde iín Iron Dome e rukí félaiyé, honókkata nuksan no buli hoiyóre yó héndilla juab der. Ar ziín niki Israil asé, hítara Hizbullar héçe espai bolon ziín asé, espai fodona ziín asé, iínor zoriya héndilla dhairek meri félaiyé dé héçe uggúa Hizbullar komandar moijjé, ar héndilla areggúa fodonare ottú tai fúçai diyé, ar híanor zoriya dhairek Hizbullar torfottún 60 foijjonto dhoóñr dhoóñr mesail Israilor héçe becá bicí militari thíkana ókkolor mare maijjé buli hoiyóre yó hoiyé, ar híinor zoriya Israilor mare becá bicí nuksani ókkol óiye, ar Yemenor torfottúno ziín Amerikar jaáñs ókkol, laráir jaáñs ókkol asé, iínor mare héndilla hámla goijjé dé yíanor yó dahá za. Ar ziín Israili fous ókkol asé, hítara ziyán Rafa bodhar asé, yíanor mare héndilla duniyare honíkkoré no maniyóre nizor bol asé buli hoiyóre goddari goríyóre hámla gorónor zoriya ehón Israil loiyóre ziyán Ijip asé yían loiyó héndilla mamela hóraf ói giyói, tará tará héndilla ducmon ói giyói, ar Israil loi taalukat no goríyóre ziyán niki South Africa ye ICJ mare Israilor hélaf kes diyé, yíanor mare yó furafur paweng goríbou buli hoiyóre elan goijjé. Ar ziyán niki Rafa border asé, yíanor mari héndilla Ijiptor modot no fadde óite gile Israil hári zaiboi buli hoiyóre yó héndilla Israilor hóbor ókkolor mari lekédde yíanor yó dahá za. Kintu aijja zedún niki musolman báiyain duniyai thíyar mari asé, itarar duar modot loi ar hár ekkán cizor modot loiyóre cúde añçá goríyore ziín niki Gazar mari manúic ókkol asé, itara Allar uore niyot rakíyore nizor maa boinaindor hefazot goríyum, nizor zominor hefazot goríyum, decóttu no niyoliyum, niyolile añára zomin hárai felaiyum en hoiyóre Allar modot loiyóre jahador mari lami giyói goi de aijja. Ziín niki dhoóñr dhoóñr super power ókkol asé, ítara héndilla honó hoda gorí no farer, din bodin cíkosto hár, ar hítarar lac ókkol ana forer, ar héndilla beca beci mental ókkol óigiyoi, beca beci fool óigiyoi goi, asu asu óigiyoi goi, héndilla fous ókkol wafes zaile nitti dhoror mari zindigi gorédde yíanor yó héndilla Israilor military hóbor ókkolottuno zana za. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla beca beci cúkuriya. Añárar hóbor lagatar muúntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.